Et ce 1er décembre 1956 fut mon jour de baptême. Mes deux propriétaires avaient des passions communes. La pêche, le rugby et la course à pied. Et ce jour-là n'allait pas être un jour comme les autres. À l'autre bout de la planète s'affrontaient Émile Zatopek et Alain Mimoun dans le marathon des Jeux Olympiques de Melbourne. Les deux gaillards avaient décidé de vivre l'événement malgré un décalage horaire qui les amenait au cœur de la nuit landaise. Munis de quelques bouteilles de Tursan, ils s'étaient agglutinés autour du vieux poste sonolore au rythme du retentissant « Aquí Radio Andorra » auquel ils rajoutaient deux concerts « Quand il y en a plus, il y en a encore » L'empilement des degrés commençait à rougir les yeux. Les rires gras fusaient nerveusement. Nos deux compères, émoustillés par la course qui approchait, se calaient toutefois les mandibules en étalant sur de larges tranches de pain les graisserons de canard amoureusement cuisinés par la mère Georgette. Pendant ce temps, à des milliers de kilomètres de là, les 46 coureurs s'élançaient sous une chaleur accablante. Les défaillances se succédaient, mais notre Français était toujours là, passant même à l'attaque dès le 25e kilomètre. Le dénouement approchait. Jojo vociférait. « Allez, allez, vas-y Alain, cours Alain, t'arrête pas, cours Alain, vas-y Alain !» L'alcool aidant, ce vibrant « cours Alain » eut une résonance particulière dans les oreilles de Cécile, qui s'exclama dans une fulgurance fiévreuse « Notre bateau de pêche, Jojo! Notre cours Alain, on va l'appeler Mimoun !» Et les deux de partir dans un retentissant éclat de rire. Mais les paroles d'ivrogne ne tombent pas toujours dans l'oubli et peuvent ressurgir de l'épais brouillard qui peut s'installer après une libation nourrie. Dès le lendemain, muni d'une petite plaque de zinc et d'une pointe sèche, il grava le nom que je porte aujourd'hui. Cela faisait quelques années que je vivais dans l'anonymat le plus total, et je dois dire que cet épisode me fit changer de statut. Quand nous apparaissons, nous sommes interpellés depuis la berge. « Tiens, voilà Mimoun et ses deux entraîneurs !» J'ai longtemps été amarrée à Dax, sur les berges de la Dour, tout près du vieux pont qui relie le quartier du Sablard à la rive gauche. Là où autrefois s'étalait le port du Marensin. J'étais coincée entre deux magnifiques galupes, dont l'une, la Belle des Barthes, m'offrait sa protection quand les vents se faisaient forts et que les flots passaient du clapotis au gros bouillon. J'ai connu l'époque où les embarcations fourmillaient sur le fleuve. Tilleuls, chalibardons, halots et leurs coques peintes en ocre rouge, et ces majestueuses galupes qui pouvaient atteindre 25 mètres de long. Chacune d'elles avait une fonction précise. Céréales, tonneaux de produits résineux, bois de chêne et de pin, bétail, vin, semblaient glisser sur le fleuve pour gagner le port de Bayonne. J'ai vu maintes fois de loin l'éclair qui assurait la liaison entre Peyrehorade, Bidache, Dax et Bayonne. En 1948, après 55 ans de service, il finit sa vie au chantier de démolition d'Anglet, telle une vieille vache réformée que l'on conduit à l'abattoir. Depuis le premier jour où mon ventre est rentré en contact avec l'eau de la Dour, j'ai senti que ce fleuve serait le mien à jamais. Il est rassurant, presque paisible. Et quand il grossit démesurément, que ces doux borborigmes deviennent des rugissements, la peur ne m'a jamais gagné. Trop chargé, il dépose son fardeau dans les barthes, en inondant les prairies voisines, revenant ainsi occuper quelque temps son ancien lit.
formant cet immense miroir d'eau où le soleil vient cligner de l'œil? Ne dit-on pas que l'Adour est un fleuve à lit mobile en mouvement? Excepté peut-être en 1952, où une colère sourde, incontrôlable, qui ne lui ressemblait guère, provoqua de dramatiques dégâts. De ses origines pyrénéennes jusqu'à l'océan Atlantique, ce sont 335 kilomètres d'ondes fugitives. Adour, Amour, Atour, ta source chante à la Mongie, au pied du col du Tourmalet, l'Isard vient s'y désaltérer à l'aube claire de l'été. Elle aimante quelques oiseaux migrateurs qui caressent l'eau, les hérons, le milan royal, le balbuzard pêcheur, les bruants, accueille sur ses berges jeunettes, fouines et putois, accepte le ragondin à la dent acérée, renvoie jusqu'au ciel qui moutonne les cris des grues bruyantes, sert de cachette à la loutre luisante, permet à la sangsue de grouiller, elle qui autrefois était tellement prisée des apothicaires. J'ai souvent transporté Cécile et Jojo au plus près des aloses ou des lamproies et me suis fait discret quand ils traquaient la pibale devant l'hôtel des Baignots. J'ai partagé leur joie, leur peine. Ce n'était point homme à faire des confidences, mais de temps à autre, dans leur conversation, apparaissait une jolie dacquoise à l'œil noir qui jouait l'arlésienne, ou quelques bribes de récits que la morale familiale aurait probablement réprouvées. Et cette tristesse inoubliable du 3 juin dernier, où l'US Dax, arrivé à l'ultime marche du championnat de France de rugby, rentra à place de la Fontaine Chaude avec 20 points dans la musette. Le FC Lourdes avait été dominateur. Le miracle n'avait pas eu lieu. Les noms de Pierre et Raymond Albadejo, la Pique, Darac, la Saossa revenaient souvent. Héros malheureux de cette finale, mais valeureux combattants, fiers de défendre les couleurs rouges et blanches. Parfois, entendait-on mes deux pêcheurs entonner dans un accouplement de voix assez disgracieux. Onde fugitive de l'Adour, vous qui passez plaintive et sans retour, gardez sur vos rives les amours, gardez les amours, toujours, toujours. Nos avancées sur le fleuve n'étaient pas très hasardeuses. Nous descendions jusqu'à Metz, rarement jusqu'à Saubus, en tranchant parfois un épais manteau de brume laiteuse. Cécile me propulsait à l'aide d'une longue perche, tandis que Jojo faisait office de maître de pêche. Nous prélevions des eaux quelques gardons, des goujons, et de temps à autre une truite fario, parfois un beau brochet. Nous étions au cœur de cette zone humide où les Barthes et l'Adour sont intimement liés, façonnés par des crues millénaires. Un endroit particulier où ça bartassège en permanence au milieu d'une végétation naturelle exubérante, d'anguilles que j'imaginais caresser ma coque, de cistudes à fleurs d'eau. Nous fûmes parfois invités au bal des éphémères et au ballet des libellules Saint-Pêtre, au concert des cigognes qui s'agacent de la farandole des grues. J'imaginais le chemin de halage autrefois, où une paire de bœufs aux naseaux dilatés remontait quelques chalands ayant déchargé sa cargaison à Bayonne. Tout cela dans une sorte de vertige de l'Adour, sensible
aux amplitudes des marées, au crissement des peupliers, au balancement des joncs et des roseaux, à l'hospitalité du nénuphar pour la grenouille coassante. Peut-être qu'un jour, un amoureux éperdu, un chantre, décidera d'adresser une lettre au fleuve Adour, à cette courbe d'azur tracée au milieu du pays. Quand moi, vieille embarcation au bois devenu fragile, j'attendrai l'heure de mon incinération. Du pays de l'ours où tu es né, à la vague océane où tu disparais, mon fleuve, j'ai trouvé auprès de toi le bonheur infini. Tu as donné un sens unique à ma vie. Un jour, mes cendres se mêleront à ton flot. Je suis à toi comme tu es à moi, et nous voyagerons pour les